baby, boss baby, eh, boss baby, boss baby, yeah. Boss baby, wey too wise, yeah. Boss baby, boss baby, yeah. Boss baby, wey get sense, yo. Boss baby, boss baby, yeah. Boss baby, wey too choke, oh. You no get eye again? You know, ha. I dey chop am every day now. Eh. One. You see am, you see am. Two. Na initial gra gra. Hey. Na normal thing. Hey. Hey. Dey pick am o, dey pick am o. Don't worry, Becky dey do na initial gra gra. If you do finish, I go still chop am. Even if na only one girl remain. That baby don play finish o. 200. Eh, he say 200 still remain. Okay. You know, una never win game na. Game still dey na. Wetin him go play? Ah, see, make I chop am. Make I chop am. Make you see. Play your, I no hear you. Chop wetin? Your game don finish here. I don chop one now. I don chop. I go still chop am again. I tell you say I go win Oga Clifford. Dey watch am. Na another one. Dey watch am. Eh, now. You win me for that one, no mean say I no go win am for here. Just dey watch. Hey. Play game, play game, play game. Papa, food no dey, I dey hungry. Papa say food no dey. If you try am again, I go daze you slap now. Play game now, play game. Play, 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 play. Papa, I said no, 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 food no dey now. You see say you no get sense. You no get sense. Person dey for board dey find money. You dey talk food, wagon there. Papa, give me money, make I go chop. No be say this thing wey you dey play sef, say you go win. You don ever win this thing wey you dey play? Every time you go say you get experience, you get experience. You don ever win this thing? See, make una tell this girl make e come out here. Give me money, make I go chop. If I lose this game, eh, if, okay. You go, who go give you money? Papa, abeg, give me food money. Comot, comot here. I say, comot, comot. Papa, give me food money now, give me food money now. I don chop today. See your head. Dey chop, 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 chop food. See, this wey you play. No, no, no be so. Why I no go play am? No, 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 no be so. Oga Clifford, why I no go play am? The time wey you dey chop, you no dey happy. Na Oga Clifford, try my game now. You dey fear to play game again? Play game now. See, eh? Well done. This game, eh? No peace in this game o. The draft. Wayo, wayo dey this game. You wan break the draft? Wayo dey wetin? Wayo dey here. Anybody help you play the game? No. This one your face is like this. What's going on? You see this my father? You see this my papa? You see am? You see am? Make him give me money, make I go chop food. He say he no get money, make I comot for this place. Say I dey make am dey lose game. Oh. So you never try your life? I never chop anything. No wahala, food dey house. Come, make we move. Make we move now, no waste time, make we move. So you never try, make we move. I go do you something. Boss baby, boss baby, yeah, boss baby, boss baby. Wayo no dey this thing na. Try my game. Try my game. No be lie. I take you wayo for here. Boss baby, I take your game. Give me my own. Give me my game. Wait, I go give you your money. Na your money na. Money thing don tire me o. E don tire me. If my mama dey alive, eh, I no go dey talk all this story say I dey find food wey I dey chop or dey suffer all this kind suffer. Every time my papa na draft or kai kai him dey drink every day. Omo. Anyway, you don do, no dey complain. Everywhere go soon soft. Soft where? Na me go make am soft, na my papa wey dey drink kai kai every day go make am soft. Oga, calm down, na future I dey talk about. Well, if you see, my brother, if you plan for future, future go better. If you no plan, how future go take soft? Na so we go do am, no be say you go plan future for mouth. You gats do something. Okay, see, every day I dey come una house, come chop food. E good? I no dey complain na, but no be only food you dey carry come my house. You dey still come find me. So no be only food dey carry you come. No dey cover me, my brother. You know wetin I dey talk. Okay, how many times you don come my house come chop food? Ah ah, boss baby, na you dey ask me this thing. When your mama dey alive, I no dey come 24/7, come dey even overfeed sef, sleep for your house. Wetin you dey even talk? This small thing wey you begin dey come my house, na im you dey complain. I dey come overfeed, sleep for your house. Wahala na. No be all this thing. No wahala na. Make I escort you reach. Abeg, come escort me because this man, if he talk now, I fit give am blow for mouth. Make I help you. Na, Oga Clifford, give me my money. Leave me, make I hold this man. No kill am, no kill am. Give me my 200 naira. Ah, leave me, no go. Leave my hand. Leave my. Oga Clifford, leave am now. Boss baby, wey too wise. Hey, your papa dey up o. Abeg, make we go back. What of your papa? Get happy. He go take care of himself. You know, he strong well well. He go take care of himself. Eh. You see, as I don chop finish, I no wan make anything comot this food wey dey my belle. Because if e comot now, I no know who I go go meet again make he give me food. Make we comot. No mess. Beat am well. He strong. Make we dey go. Make we dey beat am well well. Abeg, abeg. You go kill the man o, na old man. Na old man o. You go kill am o. Leave him. Leave him. Leave him. Leave him. Come, come, come. Come, come, come. Abeg, abeg, na old man, na old man. Collect money. Leave me. Oga Clifford. Oga Clifford. Which money? You get luck. Leave me. Which money? Okay. E get wetin I dey think o. Wetin be that? E no better make we go find work we dey do? Wetin? Why you dey laugh now? No vex. No vex. You say make we go find work. For where? I no understand. Na me get that question. Na you na. You say make we go find work. Look me, look you. Who go give us job? We never try first. You dey say who go give us work? No be if you go outside, go ask, ask, ask. At least even if everybody no give you work, one person go say, "Ah, make I give you work." One person go gree. Make we go try first. I believe you, no wahala. Tomorrow we go start the work. Na you bring am. Any shame dey for your head o, because I no shame, no shame, no shame. At least even if we no get better business, one kind strong business, we go dey sell water because all these children outside, they dey hustle well well. God forbid o. I no go hawk for my life. You know, when I dey sell, make I dey buy. I go dey patronize you well, trust me. Na be say you no go be my friend again na, because na me and my friend go dey sell. If you come buy, you no know say if I fit put something for inside the water. Dey whine yourself. Take over. You dey do abi you no dey do? I no dey do. Na work we go go find. Good morning, ma. Good morning, children. What do you want to buy? We don't want to buy anything. We want work. You want to work? Yes, ma. What kind of work would you do? You are supposed to be in school by now, not looking for a work. You know, everybody have different way they look at things. You understand? So we want to work. You want to? This is your own point of view. Yeah. No, no, no. You people should go back to your parents, abeg. You cannot work here. You are too small to work here. No, ma, don't look at our size o. We go deliver. You sef, you go shock yourself the way we go take attend to your customers. Do everything, yes. Abeg, be going. You cannot work here. Ma, we are strong. We are strong. Abeg now. Be going, abeg. Ma, we are strong. I know. We can work. No, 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 no. Don't. We use God beg you. Madam, abeg now. Be going, abeg. Don't come back here. Boss baby, boss baby, yeah, boss baby, boss baby, yeah. Boss baby, wey too wise, yeah. Boss baby, boss baby, yeah. Boss baby. I go buy this shop o. At least, make I dey sell something. You no fit buy anything, you no get money. I get money. I see this thing on time o. I say I'm on time. And I tell you say nobody go gree give us work. You say no, say we go find am. Say we don go now. Today don go like that. No wahala. Today don go, tomorrow never go. We go try again tomorrow. We no go use because of wetin happen today say you no go find work again. We go try again tomorrow. No wahala. Say today, tomorrow na another day. I go still come out with that day. Well, hope that woman do up, eh? Nah, yeah. Cause you push us out like say you get sickness. Come on, tomorrow we go try again. See as you dey talk am, I think say you get company wey you keep wey go come give us work. Who be say I get company? I know everything wey dey tell us today, but you no go give up. No wahala na. Oh. See as this place cool. No, e be like say I go follow you go our house o. No get time to go my house. Come now. But no food o. Food no dey na. Wetin you wan come chop? No, mama, no food. Eh? I no dey expect food. Give me boost, give me boost, give me boost. Nonsense be this? Eh? Which kind of nonsense be this? Good evening, sir. Una no get sense. Una no get sense. Wait, wait. Wetin good this evening? Tell me. Wetin good this evening? Eh? You. Where you go since morning? When you begin dey care for me, where you go since morning? Like say you care. You see am? You no get sense. One sense you no get. You go somewhere, you no come back. Who eat the food wey I keep for kitchen? Baba, na stand I stand o. If you dey talk, dey talk fast, I stand. Na me chop am. I know say all this way you go, all this care wey you dey give me, na because of the food. My friend don tire too wey him dey stand. Talk fast, make we dey go inside. You say you chop. Chop am, na me chop am. You no get sense. You no get sense. You no suppose eat the food wey I keep for kitchen. You tell me say I no suppose eat food wey you keep for kitchen. So if I dey hungry, make I no chop, make I die of hunger. Abi na? No, no be open house you dey come. You no suppose eat for open house. Open, no eat for your house. Papa. Shame no catch you as you dey talk this thing. Say I suppose chop for Okwi house because say na my friend him be. I suppose chop for Okwi house as per say na him be my papa, or say na you dey give am money make him dey cook for him house, or na restaurant be him place. If I slap you now, you go get sense. If person dey hear this thing wey you dey talk now, dem go think say na better food him dey use shout. Dem no go know say na food wey no get class sef. Eh? Ehen. Food dey go school. He go primary, abi secondary school. Food wey I chop for that pot no be white rice and red oil. Why you dey shout? Why you dey shout like say na fried rice I eat? That Abeg, okay, make we dey go. Eh? Papa, no disturb me, abeg, I don tire. No, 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 try this. No, no. Papa, no stress me o, no stress me. If you try this nonsense again for this house, eh? Okay, come inside. You know say you dey stammer, you go still dey fight yourself every time. No, no, no try this. No, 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 no. Nonsense again o. Person. Food for house. You carry am chop for your mouth. Come here. Boss baby, boss baby, eh, boss baby, boss baby, eh. Boss baby wey too wise, eh. Boss baby, boss baby, eh. Boss baby wey get sense, yo. Boss baby, boss baby, eh. Boss baby wey too joke, oh. Boss baby, boss baby, eh. If you no know boss baby, make I tell you about boss baby. Only she na battalion. Small motor, big engine. Serere. She too sabi the street, yo. Boss baby, oh, oh. She too sabi the work, oh. Boss baby, oh, oh. Before you guy am, she go guy you. Before you run am, she go run you. Before you do am, she go do you. Boss baby, eh, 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 eh. If you try and you must collect. Boss baby, ooh, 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 ooh. Boss baby, boss baby, eh, boss baby, boss baby, eh. Boss baby wey too wise, eh. Boss baby, boss baby, eh. Boss baby wey get sense, yo. Boss baby, boss baby, eh. Boss baby wey too joke, oh. Boss baby, boss baby, eh. If you no know boss baby, make I tell you about boss baby. Only she na battalion. Small motor, big engine. Serere. If your skin no full, oh, no put body for this one. If your skin no tight, you no put body for this one. 'Cause she go size you, she go walk you, she go run you, she go do you. Make you no look the size of your boss baby too joke, oh. Anywhere she go, the people dey scatter. Anything she do, the people dey feel am. Anywhere she enter, the people dey say, say, And I come my body. I use, boss baby, boss baby. I use the little strength wey I have. See back. Every time you Boss baby wey too wise. Boss baby, boss baby. we go buy water. Yeah. Ah! Jesus! Jesus! Wetin be this now? Do you want to die? Both of you. Do you want to die? We want to die, sir. You better make we die o. You better make we die. Wetin we dey alive dey do now? We don look for work, look for work, tire. Nobody gree give us work. They say we too small. So. So you want me to be responsible for your death? This is unbelievable. We wan die because nobody wan give us work. Yeah. We no get mama, we no get papa, nobody dey feed us, nobody dey help us, nobody gree give us work, make we dey take chop. So make we kukuma die. How in this life would anybody employ both of you? It's because say dem dey look down on us, man. They don't know wetin we are capable to. They are not looking down on you. You are children. You are down. Huh? You are children. Sir, we fit do anything wey you wan make we do. One, you see, people wey born us na strong hand born us. I dey tell you. We fit do anything wey you want. As far as say money dey come out, make we take dey chop. Abeg. Sir, abeg. You don't mean it. You fit help us, abeg. Give me a minute. You want to work? No, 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 no. Inside this paper, this is my address. Okay, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Come to my office tomorrow morning, both of you. Okay, sir. I'll see what I can do. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. God bless you, sir. Now, both of you leave the road. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. I will not kill you. No, you not kill me, sir. Okay, sir. Bye-bye, sir. If you no know Boss Baby, make I tell you about Boss Baby. Only she na battalion. Small motor, big engine, say. She too sabi the street, yo. Boss Baby, oh, oh. She too sabi the work, oh. Boss Baby, oh, oh. Before you guy am, she go guy you. Before you run am, she go run you. Before you do am, she go do you. Boss baby, eh, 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 eh. She dey. We dey outside your gate. We don stand there since. For the past 10 minutes o. I no dey work like that. Say dey come. Abi no be here? Na here be number 5 now. Abi make we knock. Make I knock. Okay. Are you? Yeah. I'm so sorry for the delay. Give me the food. Ah, na we and man speak na. Yeah, my boyfriend. Give me the food. Comot one hand first, your boyfriend. First of all, so you get boyfriend. Now you no fit cook for your house or your boyfriend the house, you dey order food. You no cook, you no fit give your boyfriend your hard-earned food. And how is that your business? Eh? Are you here to lecture me or give me food? Madam, Madam, wait too. Oga, move back. God. Wait. So, young girl like you, you just fine for nothing. You no sabi cook. I sure say your mama teach you how to cook, but you no wan use am. You no wan practice am. You dey man house. You no sabi cook. Shame unto you. Really? Like, seriously? You still get mouth dey follow me talk? Yes. You still get mouth dey follow me? Yes. Give me the food. Abeg, stay here. Na man follow us talk for phone, no be you. If I want to beat her, can you protect? Who be Two of us gather here now, do you something. What's happening? What's stopping the food I ordered? Can you imagine these two? They don't want to give me the food. How? What? Madam, why are you holding the food I ordered? Na we and man speak. She come wan collect food. We no dey work like that na. Na we and man speak. Oh, okay. I'm the person, it's my food. But sir, make I tell you, make I ask you something. Okay. Wait, Oga. So this person wey dey here now, dey stand there, dey look me like this, na your girlfriend? Uh-huh. Any problem? Ah, ó ti lọ. Oga, consider yourself girlfriendless. Don go. Ah. Because this kind person now, no, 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 you no follow. You no follow. How you get mind you keep this kind person for your house as your girlfriend? The person wey no sabi cook. Instead wey she go give you her hard-earned food, she go order food online. E no good na, e no make sense. Say that again. You good? Wetin? Say it again. Do your worst. Do your worst. You don't need to. I go beat this girl. Na dem just dey, I go. It's okay. See, it's okay. You said it's a man that ordered the food. Here I am. Give me the food. Let me take. Oga, before I go give you this food, you go pay for time waste because you waste our time. Yes. We dey here dey advise this. Come collect now. Wait, I don't understand. Come collect. Before coming here, I've already paid for this food. So what money am I giving you again? You need to pay us for time wasted already because we were advising her and our time is going already. So you are very stupid. Okay, okay, no problem. You are sick in the head. Don't call me stupid though. No, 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 no. Wait, wait. Ah, babe, relax. Don't call me stupid though. Wait, there is no problem. Now you say I should give you money for time wasted, abi? Yes. No problem. Let me call your office and tell them this new development. Na me you remove cap for. What you go do? Relax. I don't understand this one you're saying. Let me just make a call. Once I drop this book, your head, you don go. No mind that. Keep it quiet. Sir, she dey look us like this. Hello? Get money pass us because say we dey do this. Yes, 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 yes. Good afternoon. This rich kid. Okay, yes. I'm the guy that just ordered food like 30 minutes ago. No, the agent that brought it, they're telling me that I have to pay them extra money before they can give me my food. No, so I don't understand. I want you to explain to me. Okay, I should give her the phone. Oh, no problem. Oga, sir. Sir? No, sir. Oh. No, sir. Okay, they don. Oh, sorry, sir. Sorry, sir. They don pay. Okay, sir. Sorry, sir. Yes, sir. Like, pour your food. Just dey misbehave. Sorry, sir. That's it. That's it. Please, please, don't. Hey, you don't need it. I go burst your head o. Yeah. I give you one. It's okay. See am. Person wey dey carry as girlfriend dey do kalat. All this thing. I no go first. Be like say you be thief. Come sign. Na true sef, we never sign. Sign. Boss baby, boss baby, yeah. Boss baby, boss baby, yeah. Boss baby, wey too wise, yeah. Boss baby, boss baby, yeah. Boss baby, wey get sense, yo. Boss baby, boss baby, yeah. Boss baby, wey too choke, oh. Boss baby, boss baby, yeah. If you no know boss baby, make I tell you about boss baby. Only she na battalion. Small motor, big engine, serere. She too sabi the street. Right, right. Cheers. Cheers to working class upper. Not lower. Upper, upper. Cheers again to more money. Cheers to chicken o. Cheers to happiness. Cheers to happiness. Cheers to celebration of grace. Cheers to celebration of life. Cheers to celebration of life. I'm telling you. Hey. Chop life. Celebration life. Keep it down. Cheers to new grace. New grace. Cheers to life. Una no get sense o. Wetin? Una see this thing wey una dey chop. I don suffocate. Shey you see wetin you cause? This chicken. I say, well, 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 well. Stop it, na make we chop food, make e digest well. Let the poor chicken breathe. Don't suffocate us. How this chicken resemble poor chicken? Papa boss, na we buy am. Na by God's grace o. Celebrate grace, my brother. You wan buy thing? Yeah, we buy am. You say? You say we buy am, na we buy am. Na we run am. Una buy this. Hey! Una don dey thief? Which thief? Una don dey thief? Return, return. Papa, stop that thing now. Stop it o. Stop it o. Stop it o. Give una money, buy, buy, buy. Why you go dey ask us that kind of question? Who no give us money? Na we work for the money. See, I'm telling you, we be working class upper. Upper. Working class upper. Na him dey ask that kind of question. Since wey be say you no wan work, give us money for food now. You no wan give me money for food, shebi you say you no get money. When my mama dey alive, my mama dey carry everybody for head. Dey do everything, dey hustle, dey hustle. You reach your own turn. You carry game, say na game be your own hustle. Game and kai kai. So me, if I get some, find something na make I dey chop, dey take hold my body. Then we come see one destiny helper. Come say make you employ us. Eh? You employ us now, we dey chop now. Make I ask you. Person wey give you work, he blind? If I be blind. He no get sense. See am, you dey dream o. Person wey employ us, hmm? Dream kpa. If you see am, you no even fit stand. You get eye. Make sense. Na the type of una dey corrupt our employers. I'm telling you. Oh, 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 break na for the chicken. You be my daughter. No vex. See, this game I dey play, eh, na to get money to take care of you every time, anytime. Don't worry, eh? E go better. So you go win today? Eh, na. You go win. I suppose win. Suppose win. So, if you win today, use the money, go buy better chicken for yourself, chop am. Small. Go buy your own now. Oh. Leave me now. Una dey vex. Una dey vex say your papa say he wan chop small. Go play your game now. If you win, chop. Take. Small. No, no, that one too much. Too much. You want me vomit? You will be overfeeding now. This one come. Na your papa. Give am hand, make e lick. See wetin you dey do your papa. The thing go hang for im throat. That thing too much. E too much. See, see. The time. Hey! Make I no pour this thing now. No, yeah. Let the pour breathe. Let the pour breathe. Breathe, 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 breathe. Don't suffocate them. Taste am. E enter my nose. Go first. Aka, aka. Okay. What are you kids doing here? Your fish. Na the fish wey you order, you order house. What? Our keke somersaulted. The fish come worry una like the fish fall down, come face ground. So we pack am. Okay, okay, so. We pack am. I ordered for two fish. Yeah, see the other one. Yeah. Okay, let me have it. And this one fall down too, but Sam touch am well. Sam touch am. No, this one fall down, but e no touch am well well. Yes, e touch am small. Small. But who send you kids to? No, sir, it's not kid, it's fish. Yes, we carry am like that. No, no go explain time, no evidence. Yes, we carry am for evidence. Make we dey see the sand, we know say na true say e fall. Yes. I want to understand something. When did kids start doing delivery? Na our oga send us. Yes, sir. Your oga sent you? And no be even our fault, na keke fault. Yes. Abeg. Since your oga sent you, that means I have to call your oga so that you give me another thing. No, sir, don't call our oga. If you call our oga, you sack us and I will come here and work. We will come here and start working. How? You just explain to him, tell him that it's ordinary mistake. No need to explain, no. You no need to explain. Abeg, na pardon, he pardon us o. But if you call them say you need another fish o. Say this one no reach. Yeah, no, yeah, I must say I will tell him that I need another fish. Of course, I will tell him that you people throw this one away. No! Just tell am say you like am, say e no belle full you and say e sweet. How? Abeg, sir. Please, you have to sign say you don chop am. Abeg. No, no, see, you know what? You two should go. Maybe I have to order from another company, okay? No, sir, you need to sign. You sign. No, sign say you don chop am. Yes. Why? So dem no go sack us. Make dem no sack us. Are you forcing me to sign? No, sir o. No, sir o. Sir, sign here. Why are you insisting that I must sign? So that dem no go sack us. Abeg, just sign. Abeg, sir. Okay. Abeg, sir, only your signature. Make dem know say you don take am. Thank you, sir. Thank you, sir. God bless you, sir. Thank you, sir. Abeg, do quick. It's because you two are kids. That is why I'm signing this. Because I know mistake is always. Yes. You can make a mistake at any time. Don't sign here, sign this. So be careful. You people should be careful next time. Thank you, sir. Thank you, sir. All right, you can go. Bye bye, sir. Make sure you throw those ones away on your way going. Okay, sir. Go and throw it away. Stop, I say, stop, stop, stop. You go go back to office because this thing na our last delivery. After here, we dey go house. From here now, na house we go. So we dey go. Nah, abeg o, make we no deliver this one now. Make we no deliver this one. Make we just go drink this one. Because we don deliver, deliver, deliver since. Make we just go flex this one. Like how we do that fish now. After we pour am sand. But this drink now, na water we go pour am. The man no go know. You understand? Make we go. Abi? Make we go flex. But we no go dey here because they go catch us. How we wan take dey here now? Make we go that side. Abi make we go that street wey we pass because that place dey quiet o. They fit know us there. Make we pass like this. Oya na. Oya, no waste time, no waste time. Yeah. Just say this one no go check person. No, no dey shake am now. Okay, oya open am. I no sabi open am. Okay, take. Open am. There's nobody. This one go hide person o. This one go. You sure? I'm not sure. They tell us say na wine the person order now. No be wine be this. Wetin be wine? Wine no dey hide person. Wine no be juice. Na juice, indeed. Comot your face so make you know. No, I never dey do the main one. Okay. This thing go require our strength o. Sorry. Shift am. Give me your strength, give me your strength. Shift am, shift am, shift am. Ah, ah, you dey mad. See, no try that nonsense. Shift am. You open o. E bad boy. Bad, bad old baddest. That thing no be champagne, no be champagne. Bring am, make we drink now, no dey waste time. Oya, drink now. As this thing no dey, make we Small, small. Ah, my taste. Boss baby wey get sense, yo. Boss baby, boss baby, eh. Boss baby wey too choke, oh. Boss baby, boss baby, eh. If you no know boss baby, make I tell you about boss baby. Only she na battalion. Small motor, big engine, serere. She too sabi the street, yo. Boss baby, oh, oh. She too sabi the work, oh. Boss baby, oh, oh. you. Before you run am, she go run you. Before you do am, she go do you. Boss baby, eh, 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 eh. Siribe, Siribe, Siribe. Yes, I am so sorry, sir. Okay? I have been calling them, but there's no response. They are not responding to their calls. Please calm down. I understand how you feel, okay? But I am going to send another wine to you now. Immediately. Yes. Thank you. Can you imagine? That is high level of incompetence. What is wrong with both of you? You were sent to deliver a wine, and then you ended up drinking the wine, and even slept on the road. Drunkards! We're sorry, sir. Sorry for yourself. You know, there will be no need for that. I would have arrested both of you. Look at you. You, especially you. I would have arrested both of you, but on a second thought, you're children. Both of you are fired. Ah, Jesus. Ah, sir, sir, abeg na. Abeg. Na children we be now, sir. Abeg, help our life. We have nowhere else to go, abeg. Get out of my office! Now!